Bu söylenen güzel sözler işte halqımızın. Bu ilâhiyni aftada bir sefer cuma, cuma namazı ola. Qırımda camilerde evelde cuma namazı qılğan soñ bütün caminiñ içinde yuz adam, 500 adam toplaşıp bu ilâhiyni söyley ekenler. Ay, ay, evelden de öyle olmuş, ya, evelden. Evelde onday olğan. Şimdi de olsa güzel olur. Bu ilâhiylerni biz Qurmanda, men bularnı yazıp berdim, biz Qurmanda bizim qartlar üç-dört gruppa dualarğa qatnaylar, camide yırladılar. Türkiyeden bizge medrese bar edi bizde, Türkiyeniñ ocaları keldiler, olar bir-eki ilâhi ayttılar. Soñ dedik biz, bizim Qırım halqınıñ bek yahşı ilâhiyleri bar. Biz söyleyik dedik, olar bularnı O Qurmandaki begendiler. Bar edi, ya, doğru, doğru. Begendilermi? Bugün cuma ürmetine degen ilâhiy. Sanatçılarımıza diycem, her ilâhiniñ, her ilâhiniñ özüniñ maqamı bar, onıñ içün siz de biraz yardımcı olursıñız, destekçi olursıñız. Buyurıñız. Bugün cuma ürmetine. Bugün cuma hürmetine. Bugün cuma ürmetine. Biz onıñ nesinen, bağlamasından başlayıq, ana maqamını tapmaq içün. E, e, Alla cümlemizi hayırlısı ile cumalara, bayramlara yetiştirsin. Buyurıñız. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbena, Ya Rabbena, Vağfir lena zunubena. Mevla qulları qonaqlar, Bugün cuma ürmetine Peyğamberler dilediler. Bugün cuma ürmetine Ya Rabbena, Ya Rabbena, Vağfir lena zulubena. Dervişler tevhid iderler, Kalkıp mescidden giderler. Müminler bayram iderler. Bugün cuma ürmetine Ya Rabbena, Ya Rabbena, Vağfir lena zulubena. Dervişler tevhid başları, Cennete şani quşlar, Haq yoluna ihsan bağışlar. Bugün cuma.